Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ааспыт сыл тупсаран оҥоруу сылынан биллэриллэн нэһилиэктэринэн араас хабааннаах үлэлэр ыытыллыннылар. Сыл түмүгүнэн Матта нэһилиэгэ бу хайысхаҕа бастыҥ үлэлээҕинэн ааттанан 200 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаламмыта. Мөҥүрүөн нэһилиэгэ ааспыт сыллааҕы үлэлэрин биир улахан ситиһиитэ 23 чааһынай дьиэлээх ыаллар, ол иһигэр сэттэ киһи социальнай көмүскэллээх буолуу управление нөҥүө субсидиянан туһанан кииннэммит ититэр ситимҥэ холбоннулар. Онуоха төһүү буолла Маттаҕа 2013 сылга үлэҕэ киирбит модульнай котельнай. Олохтоохтор дьаһалтаны кытта биир тылы булан, бу программаҕа киирэн, таһынааҕы трасса тардыытын кыттыһан үбүлээн, үйэлэрин тухары оттон олорбут оһохторуттан босхолонор кыахтаннылар. Мин оһоҕум куһаҕан буолан быйыл кирпиичэҕэ кыратык хаччы мунньуна сылдьыбытым ити. Субсидия көрөллөр үһү, отопление киллэртэрэр администрация баһылыкпыт инньэ диэтэ диэн. Онтон дьэ биһи онно оло үөрүү үөрдүбүт туокка тас турбаҕа бэйэбит хаччынан кыттыһар буоллубут диэн. Ээ чото мин мунньан турар хаччыбын биэриэм диэмин, онно эбэн биэриэм диэмин олох иккилиибинэн буолла дии. Дьэ хаҕаланыыта онтон хаҕаламмыт. Быйыл Матта илин өттүгэр чааһынай урбаанньыт күүһүнэн эргэ котельнай оннугар саҥа котельнай тутуллан, 15 ыал ититэр ситимҥэ холбоноро былааннанар. Дьиэ иһигэр-таһыгар ситими таттарыы төһө да сыаната балай да буоллар, тыа сирин олохтоохторугар сынньалаҥнык сылаас, уулаах-хаардаах дьиэҕэ олорор кыах үөскүүр. Дьиэбит да улахан, бу 100 квадраттаах дьиэҕэ олоробун мин. Инньэ гынаммын камаһаны чох атыылаһар этим. Наһиилгибитигэр ото былааммытыгар аны благоустройствобыт киирдэҕинэ дьиэбитин өссө тупсаран оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол онно сөп түбэһиннэрэн. Маттаҕа улахан оскуола, Арочнай культурнай-спортивнай киин, саҥа таас детсад үлэлии тураллар. Быйыл олохтоох дьаһалта сайыҥҥы водопроводы 100% ыалга киллэрэри ситистэ, модульнай фельдшерскай-акушерскай пуун кэлэн турара былааннанар. Ону тэҥэ хас биирдии ыалга туттар уу водопроводынан кэлэр гына бэлэмнэнэн турар. Очистной дьиэ тутулунна. Ууну ыраастаан бу дьоҥҥо ыраас ууну онтуйбутун бу саас халлаан сылыйдаҕына үлэтэ бүттэ уже үлэлиир туохха киирдэ. Мөҥүрүөн нэһилиэгэр дьон олохсуйар дойдута буолан, манна хайы-үйэ түҥэтиллэр сир бүтэн турар. Мантан инньэ олохтоох дьаһалта эдэр специалистарга анаан түөрт квартиралаах таас дьиэни олоххо киллэрэргэ үлэлэһэр. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.